Сейчас фонарик уже. И телефоном сними. Снимай. Снимай. Rekaman hancurnya posisi angkatan bersenjata Ukraina setelah serangan udara angkatan bersenjata Federasi Rusia tersebar di media sosial Telegram pada Kamis 1 Desember 2022. Sebuah kendaraan tempur infanteri Amerika yang terbakar dengan pasukan Ukraina yang tewas ditemukan di wilayah Donbas. Tampak dalam rekaman sekelompok relawan militan Ukraina datang dan melakukan evakuasi. Dilaporkan juga bahwa terdapat lima orang angkatan bersenjata Ukraina ditemukan membusuk di ruang bawah tanah dekat posisi kendaraan militer Ukraina yang hancur. Когда мы выходили, села уже не было. Через 2 часа. Их тоже авиаударом. Всех. На, тут хтось тримайте мішка чи не нам, блядь? Миша! Миша! Та кидай той телефон уже, блин. Ебанулся, чи як? Тримай этот. Он сидел как раз там, где я попал. Тоже боковое попадание, говорю, вообще не было. Не, ну не заживо, в смысле. Не, его убило ещё. Ты нас уже въебал, блядь. Візьми відкрий мішка, блядь. Міш. Може, я що роблю? Да, щось якась вроді би як шкура чи шерсть. Чи... Принимаем, принимаем, ребята. І там має бути тоді голова ще. Хто, хто? Сумка. Це сидіння, така цей похоже. Да. З нього теж одежда, по-моєму. Да, це цей. Складай, це, Слизь, значить, одежда. Да, слизь від тіла. Що у кожного є кількість обстрілів, які він може пережити. Це волоси, походу. Должен бути кожен. Давайте. Ну, вон куртка лежит красная. Вот кого-кого, а собак я не боюсь. Відео, Ангара. Сейчас я тобі дам, зачекай. На. Дай мне телефон. На. Оце фонарик уже. И телефоном сними. Подожди, закрыть. Села. Снимай. Он снимает, да? Що там, нема нічого, да? Я нічого не бачу. Нет, я ничего не Спальники є. А там він великий це маленький? Маленький. Там человека два поместится всего. Та ні, А далі нема там нічого? Не, не, вон стенка. Там нема розцілі. Да. Тут пять человек. Ну, хорошо, не вот так один на одного легли просто. Що вискакує туди перевалятися? Rusia melaporkan secara total 334 pesawat Ukraina dan 177 helikopter, 2.589 kendaraan udara tak berawak, 391 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sementara dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina merilis 500 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total, 88.880 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-281.